Irereso pa, eh. Buti nakita ko tumatakbo papunta sa'kin. Tangina mo, F8 F8 agad, eh. F Gusto ko naiiwan ka nang walang rekas. Nagtapo kasi. Mike. Umak, putang like yan. Narinig yung boses eh. Yung nakama. Yan ang ina mo. Open mic lahat. Nagbigay pa. Ano ba sila? Libog pa din. Ang Dapat lupit. ito may inspire. Gago, ano to, may inspire. Bonak, tara mid nga tayo. Mid. Low SD pa. Low SD. Padibi lubog. Yeah, di bilibog. EJ, sagad mo EJ. Sagad mo, di bilibog. Di bilibog lang. Rekas nyo muna yung mga tropa nyo, par. Wala pa to, par. Okay, rekas nyo muna yung mga tropa. Si RO6, oh, walk trip, oh. Rekas nyo, par. Okay, natara, low MP tayo. Jid, green Jid. Worker. Pasabungan nga. Pasabungan. Wala pa Ito, din. FN. FN daw. Scouter lang yata yun. Ito, low hydro. Lohay po. Sige, na-counter ko yung legit to, par. Sige, tulak niya. Tulak po, paluhay lahat. Paluhay. Sige, hawak ko na yung left side, par. Sige, sagad na yung right. Par. Sige, ubus po. Sige, reso, patay tayo. Iwan na FS dyan, par. Paluhay kayo lahat. Yung mayo, par, o yung mga muwe, paikuha na yan, par. Sige, reso, patay po. Okay na, tara pa, mid tayo, par. Mid po. 30. Sande, sige, mid po. Tara, 1TH. And DB lane tayo, par. DB lane po. Okay, labas tayo, par. Low SG, pa DB lubog po. Patiin tayo. Mid. Patiin mo na, par. Dito mo na, par. Sige, tiin tayo, par. Diretso tayo. Diretso, par. Ikot lang. Pa low SG ulit. Pa low SG, DB lane po. Paluwa na. Okay, DB lane, par. Ito, par. Sa DB lane. Cut. Pakat ako. Nahuli ko, par. Nahawakan ko, par. Sige, tulak po. Tulak po tayo, par. Tulak tayo. Sige, rekas lang. Sige, tulak na. Labas tayo. Labas. Sige, par. Nakalate prison yung harap niyan, par. Sige, sagad po. Okay, tulak, par. May embay na sa likod. Sige, tulak na. Base tayo. Nadala. Pangina 3 minutes yun. Nadala na, par. Ayaw na bumangga sa atin. Okay, set. Okay na. Kompleto. Tara, mid na. Walang mag-mid. Sige, mid na. Rekas na lang kayo dito, par. Mid lang. DB lane, par. 3, 2, 1. Sige, tutok po. DB lane. Butas po. Yung alamat, par. Nasa kaliwa. Sige, labas po. Low SG, par. Low SG. Hawak yung Kobe sa labas, par. Sige po, paitulak pa. Ito, hawak ko pa. Sige, ibabaw ko langot po. Hawak ko pa, par. Sige, pababa. Pababa ng ulangot, par. Pababa. Ito, galing mid na. Long na po. Long. May galing DB lubog pa. Obiside kayo, par. Obiside kayo pumuesto, par. Obiside po. Sige, natitira, par. Obiside lang. Obiside yan na lumalabas. Patapal ako ng long, par. Patapal. Sige, yun lang dyan, par. Sige, Zura. Kuha pa po. Sige, kuha pa. Palag pa dyan, Aster. Sige, kuha pa. Dive na. Yeah, base. Yeah, set. Ang bakit pa namin. Yeah, set po. Yeah, set lang. Wait lang, par. Test pa namin. Set. Okay, natara mid tayo, par. Mid. Painin po. NN pa obi, par. NN pa obi. Sige, pa low SG na po. Low SG. Ito, par. Low SG nakatalikod, par. Sige, sagad po. May galing slide pa sa DB lubog. Sige po, dito lang tayo. Walang tatawid, par. Muna, par. Paiubos mo na yung slide po. Sa slide muna. Ito pa, dalawang gulso, par. Sige, paiubos na yung nasa ibabaw, par, ng kulangot. Ito na, pa-slide naman tayo. Angatin natin, par. Blackout na lang to, par. Sige, tulak po. Tulak pataas po. Sige, reso patay lang, par. Sige, paiubos po. Yung ay sa butas, par. Papigil ako, par. Mag-isa lang yan, par. Sige, tulak pa. Pa-slide. Sige, wala na. Sige, base. Ako, natapalan tayo ni Titay doon sa may headwitch. Open na yun. Merong Ang mula ko yung marker, mga gago. problem na iwan dito sa gitna. May exit. Yeah, set. Sa mid low ka yan. Go. Tara. Green. Low MP po. Magka-clash to, ha. Low MP. Sige, padibilibog, par. Padibilibog po. Hanggang low SG. Tulak low SG.
Sige, tulak low SG, natalikod par, natalikod yung low par, sige sagad po. Galing butas pa par, sige, mayroon pa sa OB par, sige tulak tayo par, hawak kayo mayo, sige po sa butas pa. Tutok sa butas par, sige tutok pa sa butas, sige mayroon pa sa OB par. Sige sagarin nyo na par, paitulak na, kayang-kaya na par. Kayang-kaya na par, sige ubos na, pamid naman po, pamid, sige ubos na po, parkas lang. Sagad mid po, sige pamid tayo par, pamid, mid yung patay par, hindi na rest yung pamid po. Pamid, kita-kit sa nurse par, kita-kit sa nurse. Nurse po, nurse. Wala, sige. Nurse muna. Nurse po, nurse. Talent slide bit. Likod. Galing long. Balik, pinanggalingan natin par. Tapalan nyo par. Sige, tapalan nyo. In 3, 2, 1, tara, push natin. Maliliguran tayo par. Sige, dito, obi tayo. Obi side po. Obi side ang labas namin. Obi side, puta, kaliwaan pala. Okay, kabilaan. Sige, palag pa. Sige, palag na lang po. Okay, base. Save pala yung butas. Sige, 28. Sige, baril pa. Si Emil ba yun nandyan? Wala. Sini IIM namin. Sige, set. Sige, set po. Si Arts andun po. Sige, set po. Napatay ko pa yung dami dito. Isa pa. Tara, mid tayo. Mid, low SG po. Eto par, lock-in. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Sige, papi. Labasin mo na. Sige po, labas pa left. Sabay tutok right par. Eto pa, may galing DB Lubog par. Sige, labas po. Labas na po. Ipit tayo par. Sige, yung nasa OB side par. Yung nasa kulangan side, palag pa. Pa, galing mid, tsaka DB Lubog par. Sige, palag. Sige, base. Sakto lagi. May kasama blackout puta. Set lang. Wait lang. TS pa. Okay, narigas nyo pa. Tara, mid tayo. Painin tayo ha. Painin po. NN tayo. NN po. NN pa OB sa. Sige, sagad po. Sagad ng low SG par. Kulangot yata to. Pag wala, DB Lubog. Sige, sagad. Tulak po. Sige, tulak, Mac. Tulak. Sige, sagad. Pa DB Lubog po. DB Lubog. Mag-RG pa lang to par. Nagre-recover pa lang par. Sige na, light prison kayong par. Kalat kayo. Kaliwa kanan po. Kaliwa kanan yung tulak par. Huwag kayo sa right lahat. Sige, yung left side. Sige pa, ito pa, Loki pa. Patapal pa ako ng Loki par. Sige, napigilan namin par. Sige pa, tulak mo na yung DB Lubog par. Pakitulak mo na yung DB Lubog. Kami nang bahala dito par sa Loki par. Sige pa, palag pa tayo. Sige, kanya-kanyang laban na lang tayo par. Ito, hawak pa yung nasa fence. Yung nasa fence po, nasa fence. Sige pa, ubos pa. Sige, palag pa tayo. Ayun, DOP mo to par. Sige pa, palag pa. Base. Binitawan. DOP. Reset. Yung dynasty ah. Lakas na. Nasa DB na po. Na-flashing DB na po. Set. Tara, mid nga. Mid. Low MP tayo. Low MP po. Low MP. Tanawang stage. Para right, patian tayo. Patian. Sige, clashing pa. DB Lubog par. Sagad na tayo. DB Lubog ha. DB Lubog po. Sige, sagad. Tulak po. Right naman. Right iba. Huwag kayo lahat dyan sa fence par. Sige, tulak po. Yan, ganyan. Sige, tulak na. Ang ganda ng buwan nyo par. Sige, tulak mo na yung DB Lubog par. Ibit na naman tayo. Putang ina yan. Sige, wait tayo. Share ka, huwag ako BA mo, yung elite. Elite lang BA mo. Yes, set. Set na pa. Palit tayo, friends. Yes, set lang. Hawakan niya. Okay, wait lang par. Set. Tara, red nga tayo. Red po. Pula. Tara, move tayo. Patiin par. Patiin po. Sige, sagad tayo patiin. Tulak patiin. Ang DB Lubog pa rin to ha. DB Lubog pa rin par. Sige, tulak na. Sagad na par. 3 kills na yan par. Ang inandyan par. Sagad po. Wala nga atras par. Sige, tulak tayo. Tulak lahat. Sige, nakikita kayo nasa likod nyo par. Yung boboy. Pakipatayan par. Sige, Lubog. Idik nyo par. Si Frenchie nasa right side. Sige, payubos po. Lubog lang par. Ito par. Harap likod. Blackout naman par. Kaya nyo to par. Sige, tulak nyo. Tulak po. Huwag kayong magsiksikan dyan par. Tumulak kayo pa DOP par. Maskip dito. Kaya nyo yan par. Sige, base tayo. Puta, nadakot kayo sa likod. Hawakan ng TS. Pinakalusot. Yeah, base. O yun. Set. Palata. Set. Okay na, kompleto. Tara, mid nga. Mid. Low SG tayo. Low SG po. Low SG pa. DB Lubog par. Dali, abutan natin para abutan po. Abutan. Yung iba, yung isa para. Sige, tulak na tayo, DB Lubog. Dik par. Sagad hanggang dulo par. Sige, na-counter namin yung brawler sa likod par. Sige, sagad nyo pa.
Sagad po, ang gaganda ng dakot par. O, sige, tulak pa. Sa may sulok pa, sige, sagad pa. Yung si pa, bumabaril pa par. Sige pa, ubos po. Rekas lang tayo par. Rekas po. Galing right, patiyan nga tayo par. Patiyan po. TN tayo. TN. Sige pa, happy par, rekas. Nurse lang. Nagportal na. Nurse po in 3, 2, 1, tara, balik tayo par. Di bilubog par. Balikan nyo po. Balikan nyo, sige, kakainin ulit natin to par. Sige, sagad po. Hawak ko na yung right side par sa may bangin side. Sige, pakitulak na. Pakitulak po. Sige, tulak. Kaya nyo yung nasa TN par. Harap muna. Sige, hindi bilubog muna. Sige, push po. Sige, base. Ginabot kayo nung Loki. Kaya nga, hirap. Ilang yung push namin po. Lipat pa ng party. Oo. Okay, set. Okay, set lang. Okay, okay na. Tara, mid. Low SG po. Low SG. Mid na. Mid na. Low SG. Ha? Harap likod. Harap likod. Sa mid po galing. Nasa mid. Dynasty par. Sige, palag tayo dito par. Na-counter ko pa. Sige, tulak pa po. Palag pa tayo par. Sige, kuha pa. Harap likod par. Sige, kalat pa. May blackout pa sa long. Blackout sa long. Pinanggalingan natin par. Basta naman tayo. Sige, blackout lang. Sige, set tayo. Okay na. Sa mid. Okay, set po. Set muna. Set lang. Hintay natin yung mga SFS par. Paset muna. Okay, set lang. Pas pamawa par. Ramp MH para makatakbo na tayo par. Okay na, tara mid tayo. Mid. DB lane muna par. DB lane buelo. DB lane in 5, 4, 3, 2, 1. Ito na par. Loki para. Tawak na par. Tulak po. Kalat na par. Sige, discard kayo par. Ito par. Sa right side. Right side par. Nakalight prison yung par. Paikuha na lang. Sige pa iubos pa. Ayan pa. Dynasty par. Sige pa. Tulak pa yung right. Tulak pa right. Sige pa. Salubang pa. Sige, nalikuran ng blackout yung par. Palag pa po. Blackout pa galing mid. Blackout pa po. Sige, madam. Sige pa. DOP mo yan par. Sige pa. Palag pa. Eto si YG par. DDB ko na lang. Wala na akong skill. Sige, palag pa tayo. Sige, base. Kaya na-pluggy yung putang inang yun ah. Galing sumayon pa ng blackout pa. Lagi yung pag may Loki. Yes, set. Isa pa. Tara, green nga. Green po. Palo MP tayo par. Low MP. Okay, pamid. Left elbow. DB lane tayo par. DB lane po. DB lane. Ito par, nasa DB lane par. Pabutas. Okay, cut na yan par. Sige, sagad po. Palabas. Sige, mid muna. Blackout muna sa mid par. Labas na kayo dyan par. Ibukan nyo par. Labas po. Natapalan tayo. Putang. Sige, base. Tumakbo yung Dynasty. Bago na, palagpakan ng mga setter niyo pa. Okay, bitaw. Base na. Wait lang. Wait lang, ATS pa namin. Okay, set lang. Dito lang par. Dito lang muna. Lumuha na ng bibit ng low SG. Okay na, kompleto. Okay, paset. Tara, green. Low MP po. Low MP. Pa-DB tayo par. Palo SG tayo. GJ, sige, tulak lang. Si Sir Paul puto sa inyo na ipagsuntukan na. Sige, low SG po. Low SG par, pa OB. Puto, nagbaklaan niya. Sige, OB po. Paano? OB, nasa baklaan niya. Sige, OB lang par. OB lang muna. Nasa kulangot pala. Sige, OB muna po. OB. Asan yung par? Sige, pamid par. Gago, nasa kulangot. Kulangot, ibabaw muna par. Loki muna par. Sige, paitulak yung ibabaw kulangot par. Sige, hawak na ni 48 yung Lisbon par. Sige, tulak pa. Pakipatay na yan par. Wag mo na bibitawan. Ito pa par. Sagad pa. Paibabaw kulangot pa par. Ipit pala tayo. Sige, palag pa. Sige, base. Kaya nag-spread out. Ay, pinilit yung gilid lang. Kasi palabit. Okay lang yun. Hindi nakabaril yung kaibigan ko. Maliliguran tayong Loki. Yes, set. Oh! Wait lang par. Test pa. Dalawa pa. Sige, set po. Okay na, tara. Mid tayo. Mid po. Low SG. DB lane tayo par. Ito par. Nasa long. Sige, labas po. Labas na par. Tulak nyo par. Tulak po. Palep tayo. Palep. Hawak na yung left par. Sige, tulak po. Ayun pa. Ibabaw ko langot. Patutok ako par. Pa-counter ako. Eto, huli po. Nahuli. Na light prison ka par. Galing DB lubog pa. Sige, ibabaw ko langot lang par. Reso pa tayo po. Iwan FS dyan par. Sige, patapal ako mid. Patapal po ng mid. Sige par. Natapalan. Sige, bara lang. Ayun pa, blackout pa par. May DB lane pa. May DB lubog pa par. Sige, OB side lang kayo par. Palagpay nasa OB. Sige, kuha pa ng kills.
Palag pa dyan. Sige, Books, wag mo na bitawan yan, par. Patayin mo na. Sige, base tayo. Nag-commit yung ano. Embay. Yes, set lang. Wait lang, par. TS pa po. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo. Gagi. Sige, palo SD sa butas. Long muna. Sige, dibilin kay Pumesto, par. Maawat na lang ako, par, nang nasa likod, par. Sige, wala po. Sige, labas tayo. Palo SG. Low sige, pasok sa low SG. Tapal butas. Galing long. Sige, yung OB, palag na kayo dyan, par. Kami na bala dito. Tatapalan na lang namin, par. Sige, palag pa. Harap na ngayon sa long. Harap na. Sige, may low, blackout pa. Tapal pa po. Sige, natapalan pa, palag pa. Sagad pa gagang dibiling side. Sige, base tayo. Anong guild nandun? Okay, set. Pag-rin embay. Set lang. Tara, mid tayo. Dibilin po. Eto, butas, par. Lumalabas. Pumapasok na in 3, 2, 1. Hitable po. Sige, paubos na to, par. Tulak sa Dynasty, par. Hawak ko yung nasa elbow, paro. Yung nasa elbow, yung AEZ. Paipatay pa. Sige, blue lane lang po. Blue lane. Sige, labas tayo. Low SG. Palep muna. Palep. Dibi na yung left, par. Tulala yung left. Sige, tulak po. Ayun na, galing OB, par. Patapal ako, par. Setter po. Pareso na lang. Sige, tapal pa tayo, par. Loki pa. Palag pa tayo dito, par. Sige, tulak na. Yung Joe, par. Nasa slide. Sige, paubos pa. OB tayo lahat. OB. Sige na, light preso ko, par. Sige, sagad pa. Tulak pa po. Hawak pa namin isban pa. OB. Ito, dibi lubog naman. Harap likod. Sige, na-counter ko, par. Naka-light preso niya, par. Sige, sagad pa. Tulak pa po. Tulak na tayo, par. Tulak na. Sige, palag na. Sige, base. May kasi 6-9 Ha? Si Basem. Legit? Nga. Yes, set. Wawa. Aking kaibigan. Ayun lang, par. Isa pa. Ge. Sabi kayo agad, par, para di tayo makaran ng kulang. Set po. Okay na, kompleto. O, tara, mid tayo. Palo SG ulit, par. Low SG. Si Betlog, sundan nyo, par. Sige, palo SG, par. Ito, ibabaw ko langot. Palep yung labas, par. Palep. Sabay tutok, ibabaw ko langot. Ang tutok, par. Na pushing sa ating Loki, par. Sige na, light freeze. Gusto kayo, par. Sige, DB side kayo. Putang ina, ipit na naman tayo, par. Sige, base. Bakit talaga sa gitna na yung putang ina, sinumpang buta sa buta. Ay, lumabas dyan. NN na lang tayo. Ge. Wawa na. Dati kaya natin yan, eh. Pag clashing. Puta, kabilaan eh. Set tayo. Okay na, kompleto. Tara, mid. Painin na. NN. Sir Paul. Taragis ka talaga. Pwede ka nang sipain eh. Sige, pa-OB tayo, par. Pa-OB. Pa-OB, palo SG. Sige, clashing pa rin, par. Pa-clashing pa rin. Sige, ibabaw ko langot. Pag wala, dibilubog. Sige, sagad. Dibilubog, par. Dibilubog po. Sige, naunahan namin yung par. Sige, clashing sila. Sagad pa. Sa Loki pa. Ubusin Loki, par. Loki muna. Dakot na yung Loki, par. Nakalight season yung road, par. Pagkaubos, dibilubog tayo, par. Dibilubog naman. Hawak-hawak pa, par. Hawak pa namin, par. Sige, recover dito, par. Nagpo-port pa sila. Umaanli, par. Sige, pa, itulak. May blackout pa po. Taragis yan. Sige, palag na lang dyan. Sige, base tayo. Ina, wala akong napatay sa mga dakot ko. Dahil mo ang dakot, eh. Buwisit. Totoo. Okay, set. Okay, set lang, par. Wait lang. Okay na. Tara, green. Green po. Palo SG tayo. Low MP, padibilubog. Wala pang light. Okay, tulak. Okay, sagad RD. Sagad po, padibilubog. Eto, galing tore muna. Galing tore. Atras. Atras po. Dynasty galing dibilubog, par. Di na tayo makakatras. Sige, ito na lang, par. Natapalan namin, par. Puta, nagpata kayo. Harapan nyo. Eto, par, na-light freeze ko yung right side. Sige, paubos pa. Palag pa tayo dito, par. Sige, DOP mo ayon. Hawak ko pa yan. Sige, palag pa tayo. Palag pa. Nasa gitna pa ako, par. Kaso wala akong skill. Sige pa, palag pa. Kuha pa. Meron pa akong kasama dito, par. Di ako mapatay, gagon. Di nila dinidibi. Putang tatanga. Sige po, papatayin ko sa mga to. Sobrang tayo sa atras, gago. Gearn, palag pa tayo. Ina mo. May skill ka pa? Skill mo kaya? Sige, base tayo. Papi, tulungan mo ako.
Dalawa kami dyan eh. Okay na ina nyo eh. Ano kami sa dulo eh. Tatlo tayo doon. Yan, ubusin ni Papi, oh. Hindi ba kaya? Wait lang, gago. Hindi kami mapatay. Okay, base tayo. Set lang, paset. Okay, paset. Tara, green nga, green. Green po, patiin tayo, patiin. Ayun na, par, clashing na ulit yan. Patore po. Patore. Eto, par, puta na, busog nga. Hindi po, padibilubog, par, yung KSI, papigilan. Sige na, counter kayo, par, dibilbog. Palo SD. Yung Calliope, par, hawa ko na. Sige po, paubos, asan na yan? Likod pa daw, patore. Onti na lang to eh. Sige, tiyan nga muna, tiyan muna po. Tiyan sa macro party, rekas muna. Matiis ka. Rekas po. Galing low MP, Galing low MP. Tapal low MP. Low MP, tara tulak natin par. Clashing sila pa mid. Sige, paitulak po. Pakitulak low MP tayo. Pa low MP. Sige, sagad na par. Tulak po. Yung grass. Sige, bukan nyo par. Ipit sa M by par. Sige, tulak tayo pa grass. Tulak pa, power girl pa. Sige, palag pa. Sige, counter kayong ambient par. Nabitawan na kayo nyan par. Sige, paibubos pa. Low MP pa po. Power girl side naman par. Power girl na like prison good par. Pakikuha na lang par. Sige, palag pa. Loki pa galing TN par. Loki galing TN. Harap likod. Wala na. Sige, base. Tang ino, blackout to. Lagi nakabuntot. Matik yan. Ito si Nining. Hindi mo rin ba ito? Reset po. Set. Wait lang par. Sa lubak side dyan. Sige, wait lang. Tayo natin Logan dahil na par. Set lang. Tara, green nga. Green. Eto par, cut sa Dyna. 3, 2, 1. Itabol. Sige, Ay, paubos putang po. Mga ina. setter lang par, papigil ako niyan. Sige, tulak tayo pala MP. Pala MP. Lubak side. Gaga, may galing mid pa. May galing mid pa po. Sige, palagpay nandyan sa lubak side par. Palagpa, sige, zoning skill pa. Sige, base tayo par. Sige, Mar, barrel. Sige pa, kuha pa, Earl. Sige, tulak nyo na. Fia. Sige pa, Crystal. 28. B. Palag. Sige, base. Narangan siya, si gago. Takot ko nga siya eh. Patay agad eh. Set. Okay na, kompleto. Tara, mid nga tayo. Mid. Tanawang po. Palubak par. Clashing. Sakto to. Saktong par. Ito pa, worker. Hindi. Slide po. Worker na. May bumababa pa ng slide par. Papigilan na lang. Sige na, like prison ka par. Tulak pa tayo pa, worker. Worker pa po. May galing mid pa. Sige, tulak na yung worker par. Dali, may galing mid. Kuha na lang kill sa harap par. Kuha kills po. Sige, palag pa tayo par. Palag pa. Dakot pa. Sige, Ern. Patay mo na yan. Sige po, boss M. Palag pa. Sige pa, kuha pa ito. Hawak ko, gago. Lia. Nag-skill ka. Marvin, sige, palag pa. Mumak, ano yung ini-skill mo? Puta ba tumataas-taas ka ng kamay? Sige, base na. Jumping jack ang puta. Gago, nagkakas ng spell. Yes, set base. Yes, set. Okay na, kompleto. Hello? Tara, green. Palo MP. Okay, low MP po. Road. Gumamit kayong road par. Gumamit ang road. Itabol na po. Ito. Hawak namin nga sa slide par. Sige pa, boss. Patay mo na yan, Paul. ILJ. Sige pa, worker pa. Po. Wala. Sige pa, likod daw. Galing FN. Wala na, san? Ito, gagawin. Galing mid. Sige na, like prison yung gitna par. Ubos par. Ang ganda ng dako. Sige, tulak po. Tulak na. Platform. Sige, tulak pa. Likod naman. Galing worker. Sige, par, na-counter ko, par. Naka-like prison yan. Buka. Oy, itulak nyo, par. Huwag kayo matras. May Loki na sa gitna, par. Sige, palag pa tayo dito. Palag pa. Sige, Zura. Skill lang na skill. Sige, base tayo. Dami kasi natakot nung sa likod. Sayang. Maganda sa atin. Lala eh. Yes, set. Okay na, kompleto. Set tayo. Tara, mid. Tanawang Tage po. Clashing pa rin. Sige, sagad po. Eto, kainin nyo na tong blackout par. Hanggang low MP to ha. Dali. Low MP po. Low MP, sige, tulak na par. May galing worker pa.
Worker pa, embay, worker pa, embay. Sige, tulak po. Tulak po, kunin nyo yung right muna, sabay tulak kayo pa left. Tulak pa left, tulak pa left na, tulak pa left. Gagawin ito, hawak-hawak namin par, ubos po. Ubos po sa may ano pa, canal side. Pa, ubos pa, patulungan yung mga tropa natin par. Worker pa, worker pa po, worker pa, hawak ko pa. Yung boboy par, ng DDOP lang par. Sige, dito tayo par. Baka lang, baka bilog po, bilog po. Green nga pa tayo, green pa tayo. Slide, slide down, slide. Sige, na-counter ka par. Sige po, tulak pa natin par. Dynasty pa, sige palag pa. Gagawin kayo ng grass, nasa road kayo lahat par. Kalat po. Reso patay lang tayo par, kaya pa makarecover. Loki pa par, galing lubak, sige tulak pa. Pag grass pa, patulong ng grass par, mandami sa road. Patulong ng grass par, kuha pa ng kinis, tuloy lang. Wala na par, ubos na kayo dyan. Bas. Okay, base tayo. Wait, isa pa. Okay, set. 5 seconds daw. He's only got 4. Sige, set muna. Okay na par, tara, mid tayo. Nadulas sa Trap green. city, tara, palo MP po. Palo MP, sini, nadula sa green par. Sige, tulak tayo par, palabak yata, worker side, palabak, pass slide. Sige, tulak na agad yung slide par, para di na tayo malikuran par, para mamatay na Good tayo na sa natin, harap. Sige, harap na, patapal na lang ako ng Loki par. Sige, na-counter namin par. Sige, tulak pa yung harap. Sige, mga nasa pen side par, dyan layo. Dyan lang par, takot lang par. Sige, talaga makapal pa kayo. Sige pa, nasa grass side na sila, Sige, ayon, sundutin mo. Sige, Ilonggo. Paano mo nasabing Ilonggo yan? Sige, base tayo. Yeah, base. Dahil ba sa forma ko? Yes, sir. Malaki daw ilaw ngayon, naray ko. Yes, sir. Okay na, kompleto. Tara, green nga tayo. Green. Palibak po. Palibak po, tangin to. Sige, tulak natin. Pare, ito muna, blackout muna. Payobos blackout. Sabay tulak tayo. Pa. Palibak pa, fence po. Fence. Sige, tulak na slide. Manipis na par, tulog na par, wala na mga box. Sige, pa, tulak na muna yung slide par. Slide para mga pwesto. Gago, inuubos ko na paro. Sige, pa, harap likod. Ang inang Loki. Piste. Sige, base. Ay, Hirap. Tulak agad nating narap par, kaya naman natin eh. Yeah. Para maubos agad natin, makaporma tayo sa likod. Geset. Set po. Okay na, kompleto. Tara, green tayo par. Green. Bala ka dyan, ayon. Kaya mo na yan. Okay, tulak po tayo para lubak. Ito par, pa-slide. Ito, TN muna. TN po. Sige, tulak tayo pa TN par. Sige, na-counter kayo yung alamat par. Yung ambin par. Sige, na-counter kayo par. Sige, palag pa. Pa-TN pa. Sige, paubos pa. Likod naman. Worker galing. Worker po. Gusto tayo. Oo, tana. Pit. Nahabol tayo ng embay ah. Ay, lumipat na pala yung si Don sa kabila, Doy. Pagkala dun ba? Set. Okay na, kompleto. Tara, mid po. Tanawantage tayo par. Tanawantage. Sige, tulak tayo par. Ito par, galing patiin. Labas left. Sabay tulak right po. Tulak right. Sige, TN pa. Par, na-like prison ka par. Na-like prison ko sa right side banda par. Sige, sagad pa tayo. Tulak po. Nag-aatrasan na par. Walang pakyan par. May embay na sa likod ko. Dali, tulak muna harap. Harap muna. Sige, payo mo si harap par. Harap lang. Sige, base. Lagi tayo naka-post. Pwede sa lowest key. TN na clashing na. Yes, set tayo. Diyan invite. Tara, mid nga tayo. Mid. Low SG po. Low SG. Sige, tulak tayo par. Tulak po. Patiin. Ito par, galing DB Lubog par. May kaklash sila. Sige, sagad po. Patulong ako ng left and right par. Right. Mga setter par. Ito, hawak ko na par. Sige, na-like freeze ako par. Sige pa, sagad pa. Patiin naman po. TN Loki par. TN Loki par. Yung pen side. Patauhan ako par. Ayan pa, may galing Torre pa. Ayan pa. Torre pa. Sige, tulak pa po. Makapal pa par. Kaya nyo pa. Kaya pa. Sige, pwede pa mag-reso par. Kaya natin rin may cover. Ayan pa par, galing low MP. Blackout pa. Sige, kuha pa ng kills. Sige, Nala. Mag-skill ka lang dyan. Sige, Panyang. Sige, base tayo. Hindi natin makasalubong sa mga kahit mga kahit. Klaseng TN, blackout sa ano. Sige, para malapit mag-PK. 2 minutes.
Huwag nyo naintindihin yung mga na-resu. Okay na, tara, green nga, green po, green po. Patiyan tayo. Patiyan po. TN. Clashing pa rin par. TN. Ito par, nasa nurse. Buka. Pa-right kayo lumabas. Sige, wag kayo sa left lahat. Sige, may clashing sa torre par. Sagad tayo. Pa-port side. Tulak lahat po. Tulak lahat. Pag-right side. Wag lahat sa left. Wag lahat sa left par. Sige, tulak po. Pakitulak pa. Ubus na par. Meron pa sa kahon. Sige, kunin mo to, Giraffe. Ako na nga. Sige, pa. Harap likod naman. Harap likod. Ayan pa par. Ayan by pa. Sige, palag pa tayo. Kuha pa. Palag pa. Sige, 48 skill pa dyan. Base tayo. Base. Okay lang. Wala silang nabutan. Set. Set po. Wait lang. Kompleto na. Tara, red tayo. Red po. Patiyan tayo, par. Patiyan. Sige, clashing na TN. Sa nurse po. TN nurse. TH nurse, par. Sige, sagad po. Sagad. Tulak nyo, par. Tulak lahat. Nakatalikod. Kakain na lang kayo. Padibilubog, par. Palo SG tayo, par. Yung shaky na, par. Patauhan ako. Sige, tulak pa tayo. Palo SG, par. Sige na, light prison kayo, par. Padibilubog. Ibabaw ko langot tayo. Po. Ito, galing long. Patapal ako ng long, par. Patapal ng long. Yung long po. Patauhan ako sa long, par. Yung mobi, par. Nadakot pa kayo. Sige po, pakitulak na yung mid. Pakitulak na sa mid. Para ito, hawak ko na ng prison, par. Angat nga. Balik. Tanawan, ano lang. Ibabaw ko langot. Galing dibilubog daw. Dibilubog. Yung left. Hawak yung left. Sige, papi. Huwag mong bitawan yan. Sige, kristal. Pakiubos pa. Pakitulak na yung dibilubog. May galing pang long, par. Sige, papigil pa ako kung kaya. Sige, palagpan na like prison ko pa yan, par. Sige, Al. Ubusin mo yan. Puta, lagis ka na tayo, gago. Sayang. Sige, palagpay na sa dibilubog, par. Sige, base. Sayang, kala ko makuha mo yung doy. Wala po. Peke nga yung flash strike ko hindi na. Ang dami mo na attack dun, gago. Okay, set po. Okay, 2 sec daw. Wait lang, par. Walang magmimid. Tara, red tayo, par. Red po. Red po. Patiyan, par. Padibilubog pa rin yung clashing. Sige, tulak na. Sige, tulak tayo. Padibilubog, par. Sige, clashing yung triggles dyan. Sige, tulak po. Palo SG. Wala, par. Low SG, par. Sige, may blackout pa to, par. Sige, tulak po. Left side, makapal. Banging side. Sige, pa, ibabaw ko langot pa po. Tulak pa sa Loki, par. Tulog na yan, par. Takatak na namin lahat, par. Sige po, ubos po. Oo, may atak ako. Wag mo nang tanongin. Sige, dito lang. Ibabaw ko langot po. Ibabaw ko langot lahat muna, par. Libot ng lubog. Yes, set po. Lubog daw. Tara, sa lubong. Salubungin nyo na may halong saya, par. Sige, tulak po. Tulak po. Sige, galubungin nyo, par. Ngitian nyo lang, par. Sige, tulak pa. Ngitian nyo lang. Putay na, hindi makatatay, par. Sige, sagad pa. May TN pa, par. Sige, payubos pa. Yung galing TN pa, par. Blackout pa po. Dali, malilikod na tayo ng Loki, par. Yung brawler sa likod, par. Ayan, par. Sige, paikuha po. Puta, hindi ako skill. Wala akong bala. Sige, lubog po. Lubog lahat. Baby, lang akong bala, par. Sige, rekas muna, par. Rekas. San? Okay, tara, ano tayo, low SG sabay mid po, low SG mid. Sige, tulak pa mid. Dito na, par. Nasa mid, patanawan tail side po, right side. Sige, tulak tayo, pa-hydro pa. Hydro lane, blackout na lang to, par. Sige, tulak pa. Sagad pa, ilalim po, right side. Sige, tulak po. Nagre-rekas yung mga FS, par. Yung shaky na patauhan, par. Sige, hawak pa. Sige, palag pa. Sige, ubos pa. Gagawa. Ito pa, galing DB lane. Pinanggalingan natin para harapan nyo, par. Sige, papi. Ang ganda ng dakot mo. Ito, naling priso ko yung right side, par. Sige, tulak pa tayo. May M-buy na, par. Sige, palag pa, tulak pa. 3, 2, 1, itabol na rin M-buy, par. Sige, itabol na lahat ng pula dyan, par. Sige, patay nyo lahat ng pula. Par. Ito pa, gagawa. Waka pa. Sige, palag pa tayo. Marami pa. Palag pa, ubos na tayo. Okay, base. Bas na. Nice run. Nagpalo SG. Ay, clashing dibilin. Wala, nasa mid pa din. Bilis nga. Dibilin. Set po. Okay na, par. Tara, mid. DB lane, par. Duelo, DB lane. In 5, 4, 3, 2, 1. Balik. Okay, itabol na rin yung dynasty, par. Sige, tulak tayo pa hydro lane, par. Yung sa nurse, par. Itabol na yung par. Tulog. Sige, sagad pa po, pa right elbow, par. Ito, para waka na si Age, par. Hawak ko si Age. Sige, patay pa po. Sige, palong pa yung princess size pa, par. Ito pa yung Calliope. Sige po, harap mid. M by sa mid. Sige na, light prison ko, par. Sige pa, tulak pa.
pa po, tulak pa. Sige, palagan nyo, par. Okay, puta ina. Sige, pasok po. Pasok pa, pasok pa. Pasok, kaya nyo. Kaya. Sige, tulak pa. Tulak pa. Balik mid pagkaubos. Balik mid po. Balik mid. Balik mid. Ayun pa, Loki pa. Wala nang habol mid. Ayan na, galing mid, Loki, par. Sige, tulak nyo na, par. Wala nang lalabas, par. Palag na. Reset na tayo. Reset. Nitinig sa awat ko eh. Nakatakas pa. Utang na yung Cleo, pinabol natin doon sa Lohay, puta. Reset po. Wait lang, par. Apat. Clash yung butas ng Hydro. Dito sa Hydra. Ah. Set po. Drop city. Lohay tayo, par. Lohay. Ay, gago, wala pala kaming TS, sorry. Sige, tulak na tayo dito. Tulak po, palohay. Okay, pasok tayo mid. Pasok mid. Eto, par, atrasante. Lohay lang po. Lohay lang, par. Wait lang. Sige, dito lang po. Lohay. Atras nga tayo. Pa-NN tayo, par. NN po. NN tayo. NN po. NN pa mid. Sabay pasok tayo left elbow. Left elbow na. Sabay sagad tayo pa hydro lane po. Ito na, par. Kakainin nyo na to, par. Sige, sagad po. Tulak. Ayun na, galing long. Patapal ako ng long. Tulak na. Palaway ulit. FN pala. FN po. FN pa. Gago. Yung Ajushi, hinawakan kami. Sige, palagpo. Reso patay na lang, par. Reso patay. Galing mid pa. Tapal po. Sige, tapal lang, par. Tapal lang. Low side lang tayo, par. Awak ni 48 para. Sige, palagpa. Tutulak na natin yung mid in 3, 2, 1. Tara, mid po. FN na. FN po. FN po. FN. Power girl tayo, par. Power girl po. Power girl. Sige, patulong kami, par. Sige, palagpabat yun yung, Loki, kung saan lumalabas. Gusto na lusot to. May 30, may worker, putang ina, may ano pa. Sa height, copyright draw. Okay, base tayo, reset. Hindi na may mid, may FN, may 30. Crashing dyan, nasa kapatid. Izura, gago, ubus pa, Izura, par. Sige, set lang. Drop city kompleto, par. Baba ng Lohay, kompleto, par. Sige, tulak tayo. Tulak pa, FN pa rin, FN. Wala na. Sige, Lohay lang. 4, pakapal tayo. Ito, gago sa baba lang. Lohay. Sige, classic pa. Sagad pa, ubus pa yung dynasty, par. Sige, tulak po. Sige, hawak pa, sagad pa tayo, pabutas po. Pabutas. Sige, balik Lohay. Galing mid daw. Hindi pa pasok yan, par. Sige, rekas tayo dito, par. Rekas. Eh na, galing FN. Patapal ako, par. Patapal lang FN. Puta, napatabalan na, par. Sige, tulak na tayo. Tulak po. Sige, tulak. Ako nang bahala niya sa YG, par. Puta, na na-cancel ako. Patulong pala ako. Mel. Sige, pawalag pa. Sige, 69, boss M. Geno mo, M pa, gago, pushing pa yung blackout. Sige, palag pa po. Kuha pa ng kill. Sige, race. May upper high pa. Yeah, set base. Reset nga. Yeah, set po. Yeah, set. Okay na, tara, green. Green po, FN tayo. FN. Sige, sagad po. Sagad. Ito, par. Tulak po. Palaway. Patawan ako ng baklaan, par. Dibi na yung baklaan, par. Dibi na. Dakotin mo, 49. Nice one. Sige po, paiubos pa. Tulak palaway. Paresu. Sige, palaway lang. Ito, galing mid. Patapal ako, par. Sige, pasok mo. Ito, FN pala. FN muna. Nice one, 49. Dakot na ni 49, par. Sige, sagad na yung FN na muna. FN putay ng blackout. Sige, na-counter ko pa, par. Lilikoran na. Marmal pa. Sige, Mel, kuha pa. Sige, palag pa dyan sa butas, par. Kuha pa ng kill. Sige pa, Mel. Parang di ka nakakapatay. Nakatatlo ka na. Sige pa, sigaw pa. Base tayo. 10 na lang, Ning. Ay, putang. Huwag nagulit, par. 12 na ulit. Yes, set. Drop city. Tara, Lohay na po. Lohay. Lohay po, clashing pa rin, par, pa FNO. Ba't kayo nag-atrasan? Una kayo, atrasan. Sige, tulak natin, par. Huwag kayong matakot, par. Kaliwa kanan po. Eto pa, grass mga par. Takot na nila, par. Takot na nila. Sige, pa, itulak mo na yung FN. FN muna, par. Galing long pa. Galing long. Ito pa, may galing pan Jen. Jen. Sige, palag pa tayo, par. Sige, kuha pa ng kills, par. Sige, tulak pa. Sige, 28. Sige, B-barlin mo pa. Naka-counter ko yan. Sige pa. Sige, 28. Card. Sige, dark barrel pa. Sige, gel pa. Uy, long, patulong ako. Doy, palag pa, Doy. Sige, palag. Jen. Dinidi-OP lang ako. Jen tayo. Gago kulit ang Loki nung kung sa naluwa, putang ina na nasa Lohay, mayroong galing upper. Di, may umiikot. May isang parte nga umiikot. Yes, set po. Wala nang clashing dyan, Sir Paul.
Nasa baklaan, di mo naman papasukin yan. Tara, mid tayo. Mid po. Mid po, DB lane in 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Joe. Ito, hawak ko si Joe. Hawak pala ako ni Joe. Gago, sip ka pa, iubos. Palag po sa mid, Paresu sa blue lane, DB blue lane po, Paresu. Hello, sige palag pa sa mid. Ito pa nanggagaling pang elbow, Tanawan TH. Sige palag pa, pwede mag-mid yung patay par, pwede mag-mid. Ready sa M-by par, nag-portal na in 5, 4, 3, 2, 1. Sige pa, itulak pa. Palag pa tayo dito par, sige Rolex, skill pa. Ito par na light priso kayo nasa harap mo, sige kuha pa ng kills. Wala na mag-mid, wala na habol po. Wala na habol. Gere sa tayo par, base. Yes, set. Tamam, share ka. Wait lang par, isa pa. Serpi pa. Wait lang, okay na. Tara, mid tayo. Mid. DB lane po, clashing. DB lane. Sige, dikit na. Dikit in 3, 2, 1. Itabol po. Itabol. Sige, tulak pa tayo pa. Kabilang elbow. Palep naman. Tanawan TH po. Tanawan TH par. May galing pang mid pang mga mag-blackout pa. Mga bagong rest par. Sige, tulak po. Tulak tayo. Tanawan TH par. Tanawan TH platform tayo. Kita. Tanawan TH muna. Tanawan TH. Ready in 3, 2, 1. Tara, pamid tayo par. Pa-DB lane sila, tumulak par. Sige na, counter ko yan, 17. Sige pa, tulak pa po, tulak pa, DB lane, palong po, patulong kami sa long par. Sige, labas tayo, low SG, labas na par, hawak na par. Hawak na sa labas par. Sige, labas muna par, kuha kills dito par. Sige pa, iubos po. Palag pa tayo dito, palag pa. Sige pa, reso ako dito, Rora. Sige pa, ayun pa, slide pa, sige Zura. Ayun pa, takot pa. Yung Taylor par, chinipinger ka. Sige, base. Yes, ilan na kills na yun? Top 1 pa din eh. Yes, mid. DB lane muna par, DB lane in 5, 4, 3, 2, 1. Tara, tulak tayo, Hydro. Tulak Hydro. Idol lane flashing para idol lane po. Idol lane, sige sagad pa. Ito par, paloy. Manipis na lang to par. Tutulak nyo na lang. Wala nang buffs to mga to. Par. Sige dito lang par. Loay muna. Loay. Para mid po. Pabara ako ng mid. Sige, tapa lang par. Lahat to mabibigyan par. Sige, tapa lang po. Sige, tulak na. Patulak ako ng mid par. Patulak po. Sige, ubus to. Ayun paloki. Atras ulit. Tapa lang ulit par. Reso patay po. Tapal po. Center leader. Sige, tapal na lahat par. Tapal. Puta, may galing mga aperay. Sige, nasa FN par, palag lang. Ito sana tapal natin. Kaya nga eh. Epal na ito ni Ching eh. Yeah, base. Bago, dahil boy. May mga episode. Clashing ah. Yeah, set. Drop city par. Baba tayo par. Baba po. Paloy. Sige, rekas nyo yung mga tropa par. Sige, paloy par. Pabutas. Ito par, pumupush na sila para hawak yung PM par. Sige, di maka-cancer to. Ito si Aidso. Sige, pa iubos po. Tulak pa FN. Gumamit yung road par. Road. Gamit road. Grass naman. Gago sa grass pa. Makapal pa yung grass par. Patulong kami sa par. Patulong sa grass. Sige, ubos nyo par. Ubos nyo. Ubos namin. Sige, palag. Angat nga kayo, upper. Wala na. Nabutan na Okay, Loki. base na po. Tagpa dyan, Loki. Jin. Sige, set lang. Wait lang par. Wait lang. Pabulan tayo, pabo. Okay na? Tara, blue po. Baba tayo NN par. Babang NN, pajin tayo, pajin po. Sige, tulak tayo par, clashing na sila par dito yan sa Loway po, pa FN tulak. Sige, tulak po. Tulak lang, sige, sagad pa, tulak po. Wala, pamid po. Pa left elbow, hindi, nasa mid mismo. Patanahon stage po. Par, umaangat. Sige, tulak nyo par, natalipin yung blackout par. Sige, sagad po. Sige, ukayin yung blackout par, may ginto pa yan sa loob par. Sige pa, meron pa par, ito pa, platform pa po. M-by pa, galing worker. Naka-counter ko yan par, na light prison ko par, sige, tapal pa. Tulak na sa M-by par, DBB na.
BCB na nasa loob na si Jid par. Sige palag pa. Tulak pa tayo par. Tulak pa. Reso patay lang tayo par. Reso pa tayo. Sige pakanan side po tayo. Low MP tayo mag-RG. Low MP. Green nga. Green. Hindi madama. Galing mid daw. Galing mid. Tapal po. Sige tapal. Tapalan nyo yung mid par. Kayang-kaya pa to. Kayang-kaya pa to. Manilikuran niyang par. Sige tulak na. Hindi. Tapalan pala. Tapalan. Low naman par. Next lang. Next lang par. Sige tapal pa po. Tapal pa. Kuha pa ng par. Reso patay tayo par. Sige palag pa. Ayan pa par. May blackout pa. Ito na M-buy na naman par. Nasa green natin. Sige TN side kayo. TN side yung natitira par. Sige palag pa. Sige base. Dance. Ay. Aerom. Okay. Hindi, nasa FS ko yung ano. Yeah. Galing, Jen. Galing, Jen. Sige, par, pabo. Wait lang po. Wait lang. San? Sige, set. Wait lang pare. Sabay, hitter pa namin. Hitter pa. Tara, green. Green po, palo MP. Low MP, pamid po. Low MP, pamid pa. Ito, sige, pamid. Ayun na par, pushing na par. May blackout par, tulak po, pamid. Pamid tayo par. Pamid po, patulak ako ng mid. Patulak mid. Sige, tulak mid. Ito pa, dynasty pa par. Sige, platform lang po. Tapalan nyo par. And dynasty par, pumaling sila par. Tara, push natin. I-push natin par right side. Pa idle lane. May likod na par. Sige, M-buy pa sa likod. Nice G. GG's. Hindi ako nakadami. Shit. Yung kaibigan ko, di Invite nakahabol. Tayo nililikuran. Kupal. Oh, shit.